O gai i darfu ar y prysurdeb mawr mae jyst am eiliad i gael gair bach efo chi. Be di'r syniad sydd tu ôl i hyn i gyd? Deimlad nad oedd pobl pen llun yn cael gweld digon o lyfrau newydd bod y siopa sir yn y cylchfan annigonol. Mewn gwirionedd felly, Elwyn, mae hwn rhywbeth mwy na jyst mentar fasnachol cyfle i chi wneud arian allan o'r peth li. O, yndi. Da chi'n gweld crwsad yn efo? Ynddo, i radd, ynddo. Ym mha ffordd felly? Wel, mae'n sialag sy'n ddau gynifanc sydd ddim eisiau mynd o'r cylch mae i weithio. A taswn i wedi cario yma efo'r nghyfa coleg. Mi'n oedd yn osau llygad sy'n ei landio mewn term gyda blynedd. Felly, sy'n ni'n mynd penderfynu, dwi'n gweld yn dwytha. Bosib o gol siop yn cael ei. Dyna, dwi'n gweld. Da chi'n cael cefnogaeth o'r arall, ta dim ond y ddau bach ohono chi sydd thi? Da ni'n cael cefnogaeth ariannol gyn neb yn y byd, ond da ni'n cael cefnogaeth gyn felly gyhoeddwyr hoffi'r syniad allan maen nhw'n gweld rhyw ddyfodol iddo. Pa broblema oedd yna pan o'ch chi'n trio mynd ati i sefydlu siop fel hyn? Oedd y deilad, oedd y prif broblem. Dwi'n dechrau lawer, ond mae'n hyn dyn ni'n maes. Ar beth ydych chi'n gobeithio medru canolbwyntio yn y siop? Be fyddwch chi werthu mewn gwirionedd? Wel, llyfrau yn binna, de. Siop lyfrau fydd un yna dim arall. Wedyn yna recordia Cymraeg, chydig o recordia eraill wrach. A cardia Cymraeg, fydd yna bwyslais ofnadwy ar gardia Cymraeg. Mae yna ddiffyg mawr yna efo cardia, does neb yn llenwi cardia'n Cymraeg i berthynas o'n penblwyni llall jyst yma llwyr chi. Felly siop i Gymru Cymraeg Pwllheli yn benna fydd hon yn hytrach nag i bobl ddiar sy'n dŵad i'r cylch yma, ie? Wel, llun ag i fynydd de, a Pwllheli. Mae all Pwllheli yma gan fan siopio i oedd ryw 20,000 o bobl. Neu ti byd lle. Ond mae'n edrych yn wag iawn, os ydych chi fel ei ddweud, yn dipyn o draed moch ar hyn o bryd. Da chi'n meddwl byddwch chi'n gorfod erbyn di llun? Wel, dewch i'r palwr cwadra mi feddwl chi beth i draed moch ar sy'n nhw, da ni sang efo llyfrau felly. O, bydd i bod yn dod yn gwrdd. O, gael ymuno bob hwyl i'r ddain â chi all llongyfarchiadau ar y fenter. Diolch yn fawr iawn i chi.